para colocar en la habitación, para adornar un poco lo que sea el escritorio. En este caso contamos con una tira de LED de 5 metros, ¿vale? Esta en concreto de la casa Bemico, que funciona a 12 voltios, ¿vale? Y incorpora los chips SMD 50-50, ¿vale? Estos chips tienen una medida de 5 por 5 milímetros y tienen una potencia de 0,5 vatios cada uno. Vale, esta tira en concreto es impermeable, ¿vale? Tiene resistencia IP65, incorpora 300 LED y viene también, bueno, vamos a abrirla y vamos a comentar un poquito lo que lleva. Vale, abrimos la caja y tenemos el cable adaptador de corriente, ¿vale? Con conector europeo. Aquí vendría aquí tenemos lo que es el transformador, ¿vale? Para transformar de 220 a 12 voltios, ¿vale? Esto es muy importante porque si no reventaría. También tenemos aquí esto que es para el mando a distancia, ¿vale? Esto es lo que controla la tira para poder cambiar diferentes colores, modo de LED, para que parpadeen, para que vaya más rápido, más lento, ¿vale? Nos viene un pequeño adaptador para la tira, un mando, ¿vale? Un mando muy completo con 44 teclas, un pequeño manual que nos explica un poquito cómo va, muy sencillo porque tampoco tiene mucha ciencia. Tarjeta de garantía de 12 meses, ¿vale? Esta tira tiene un año de garantía. Un llavero con la firma de la casa, muy bien. Tengo una espuma, muy bien. Y la tira de RGB, ¿vale? Vamos a apagar esto. Vale, pues como bien os decía, la tira consta de 5 metros, lleva 300 LED, cada uno es con chip SMD 50-50. Lleva el mando con 44 teclas, funciona a 12 voltios, como os he comentado, tiene una vida útil de unas 50.000 horas y la eficiencia energética que tiene es clase A. ¿Vale? Vamos a abrirlo para verlo y vamos a ver un poquito cómo sería su montaje. Como vemos, viene todo en un carrete. Viene toda bien enrollada, ¿vale? Ambos extremos, por si tuviéramos que conectar otra más, si quisiéramos añadir, ya viene con un extremo para poder hacer lo que sería el empalme, ¿vale? Si nosotros quisiéramos conectar dos, empalmaríamos. Vale. Lleva por debajo adhesivo doble cara, cinta doble cara, según el fabricante es de 3M, ¿vale? Por lo tanto no nos debería dar ningún problema para pegarlo sobre cualquier superficie. Vale. Como vemos, cada uno de estos son los chips SMD 50-50, ¿vale? Y cada 3 de estos tenemos una marca por donde cortar. ¿Esto para qué es? En caso de que la tira fuera muy larga o quisiéramos hacer un corte para hacer alguna esquina o lo que sea, pues podríamos cortar por cualquiera de las zonas marcadas y podríamos cortar y empalmarla, ¿vale? Como os decía también, es impermeable y bueno, vamos a probar un poquito, pasar a ver cómo funcionaría, ¿vale? Ahora retiramos esto que no nos va a servir ahora mismo para nada y nos quedamos con esto que es lo que vamos a gastar, ¿vale? Vamos a quitar el cable. Vale. Vamos a conectar el cable al transformador y vamos por aquí. Vale, muy bien. Empalmamos lo que sería la tira al control box este, que os recuerdo que es para que podamos controlar todo el tema de los colores, las luces, para cambiar entre un modo y otro, ¿vale? Esto es lo que vendría siendo el IR, el infrarrojo, ¿vale? Para que nos reconozca el mando. Y conectamos. ¿Vale? Vamos al mando. Y quitamos el mando, ya viene con pilas, ¿vale? Importante, ya lleva las pilas. Quitamos el plástico.
funcionamiento es muy sencillo, no tiene mucha complicación para conectar, ¿vale? Y bueno, podemos cambiar entre los diferentes colores ya preestablecidos, diferentes tonos, si lo queremos en blanco también. Luego tiene aquí unos botones que son para subir y bajar el tono rojo, uno para subir y bajar el tono verde y uno para subir y bajar el tono azul. Esto es debido a que como es RGB, lleva por cada led lleva 3 colores, lo que es el rojo, el verde y el azul, ¿vale? Que luego lo que hace es mezclar esos colores y crear diferentes tonalidades y diferentes colores. Tiene unos botones, como veis aquí, D, que esto significa para poder crear nuestros propios tonos. Con eso podemos crear los tonos que nosotros queramos y dejarlos programados en el mando. Tiene luego estos 3, 4, 5, 6 botones de aquí que son para diferentes modos, ¿vale? Este es un modo que va cambiando de un color a otro. Este es otro que cambia entre más colores. Este que vamos a probar ahora de aquí es un fader, ¿vale? Que lo que hace es ir disminuyendo y la verdad que es un efecto muy chulo. Otro efecto fader. Tenemos aquí, como vemos, un botón para flash, lo que va a hacer es flashear la luz parpadear. Y un modo auto, que no sé muy bien cómo va, pero me imagino que irá alternando entre todo un poco. Claro, va cambiando entre colores, diferentes modos y todo. Luego, como vemos aquí, tenemos un botón de quick y slow. Esto es para, si no me equivoco, para que funcione, vaya más rápido, más lento, ¿vale? Si lo ponemos en quick, supone que va más rápido. Como veis, podemos ir aumentando la velocidad. A medida que vamos presionando, aumenta la velocidad. Y si le damos a slow, lo que hacemos es ir disminuyendo. Entonces el paso entre diferentes efectos y colores va a ser mucho más lento. Según para el tipo de aplicación que le queráis dar, pues igual esto es muy interesante. Esto también es, estos dos de aquí para subir la tonalidad, me imagino, y bajar, la intensidad. Podemos bajar para que sea la luz menos intensa y más intensa. Y este de aquí me imagino que es para play y stop, ¿vale? Para parar, en pausa. Ahí lo hemos parado y se ha quedado en el color que está actualmente. Si le volvemos a dar, se reanuda lo que estaba haciendo, ¿vale? Apagamos un poquito la luz para que veáis la potencia, como ilumina. Y como veis, ilumina bastante bien, ¿vale? Da bastante luz. Y bueno, pues nada, a mí la verdad que me ha gustado bastante. Espero que a vosotros también. Y pues nada, si os interesa, si os han interesado el vídeo, suscribiros, darle like para ver más como este. Muchas gracias y hasta luego.